Idol John, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Dati napasamak di Grasya. Iti paset na ti National Highway. Papaset ti Barangay Gabut Norte, Badok, Ilocos Norte. Karon na iti National Highway ni Sadino. Dagiti involved behikulo ket may sa Honda Civic, Puraw. Adan ti plate number nga JPG 555 nga inmaneho tiagnagan Wilson Dolores Lopez agtawan na ti 50 ket inem na asawaan mangisursuro adan na ti driver's license ken residente ti Barangay 3 Santa Barbara iti Iliti Sarat. Idinto dati may sapay nga behikulo ket may isang Isuzu double cab truck Puraw adan ti plate number ngayon maneho tiagnagan Elmer Lopena Buhay agtawan na ti 30 ket 4 na asawaan truck driver adan na ti driver's license ken residente ti Barangay San Roque Ilaya Caluwag Quezon. Dati met may katlong nga behikulo ket may isang pampubliko nga bus kinilong truck bus nga Parinas adan na ti plate number nga EAN 2562 nga inmaneho tiagnagan Joseph Condoy Itoralba agtawan na ti 40 ket maysa awanan ti asawa bus driver ken residente ti Barangay Paltit iti Iliti Badok. Según ti initial nga investigasyon na ti pulisya dagiti talo a behikulo ket agpapada nga agpapaabagatan a direksyon idin tamadanon dati nakapasama ka na ti aksidente ket dati driver ti kotse ken dati truck ket kalaat da nga nagsardeng para iti panag-giveaway da kuma kadeti bus ngem nagkurang ti oras na deti bus tapno no ag menor kuma isut gapo na nga nadungpar na accidentally ti kasarsaruno na nga truck pakairamanan deti truck nadungpar na deti sarsaruno na kotse gapo kadto ket nagsagaba ti perdisyon dagiti talo a behikulo ngem dagiti aluganda wano dagiti pay drivers ket saan met nga naan dagiti behikulo ket na kustodyara temporaryo iti Badok Municipal Police Station para iti nananay dokumentasyon. Iti met Iliti Burgos, Ilocos Norte ada dito natiliw nga individual gapo iti panaglabsing ti Article 151 revised sa Penal Code when the resistance and disobedience to an agent of a person in authority RA 10586 Anti-Drug and Driving Act of 2013 and a violation on Article 148 of the revised Penal Code that direct assault. Detiket itagnagan na noli bitana adan ti legal nga edad na asawaan ken residente ti Barangay Putuan ili ti Burgos. Detiket kalpasan na ti panakaysayang kat ti checkpoint babayan kadagiti police iti nasa unga ili kadagiti National Highway paset ti Barangay Poblasyon. Iti initial nga investigasyon na ti pulisya pinagsardeng daday ti individual para iti panakakita wenno kiniddaw da nga ipakita na deti individual ti lisensya wenno dokumento deti in drive na kurong-kurong ngem masaan nga imanugot no dikit dia kinarit na deti nakarit karita na pa ita pulis. Awen, Idol Bernard. Kita doktalan, hindi nga dito pa nag-observara ti police officer nga dito individual kit nakainom, Idol Bernard. Dinangran na nga rod, dito wala bimabaiso na ka dito kurong-kurong kit dinadog na dito akin katigid nga ima ni Police Master Sergeant Edison na pasyon. Nagtorede na. Danogan na pa ita pulisan. Pauna kinin. At influensya ti mainom nasangir Idol Joan kunam sa tatay. Awen na bartek that time Idol Bernard. Oh my God. Just ko di lang nakapanunutin at syempre dahil influensya ti sanger. Anat na pasamak hindi na danog na taiman. Awen dati nagresulta ng orodeti kiti hematoma ken adati scratches na pay
kaya ti tinged met laeng nga ti police officer. Tusga po na nga iti kadwa na met nga police nga ni patrolman Harold Maniaga kay ni patrolman Michael Bacudio ket inanawada deti suspect ken tinilida nga ro din nga nagtalin iti Burgos Police Station, Idol Bernard. Okay. Iti pay sa bali damag iti met iliti sarat ada deti napasamak pamaltog intawag ni punong barangay Edison na Bulibol iti barangay 8 San Antonio iti nasa nga ili tinawagan na iti biyang ti Sarat Municipal Police Station ket napandamit nagresponde iti nasa lugar iti sango iti San Antonio Evangelical Holiness Church ket nabigbig dito biktima ket agnaga na ti Erickson Agmata Emmanuel agtawen na ti 40 ket 2 truck driver na asawaan na ken residente mitlaeng iti nasa o lugar. Saan pa ana bigbig dagiti no deti suspect iti dito itatang pamaltog, Idol Bernard. Iti initial nga investigasyon na ti pulisya deti biktima ken deti witness nga agnaga na ti Reynaldo Los Bañas Emmanuel agtawen na ti 50 ket maysa businessman ken residente metlaeng iti nasa lugar ket ada ti panagatungtungtungda ket ti sangwanan ti kapilya at deti agnagan Reynaldo ket tartarimaanen na deti alugan na idintada dagiti limabas nga naka motorsiklo nga nakasuot ti black nga jacket ti helmet ken ti usar da nga motorsiklo ket Suzuki Skydrive nga agmaris ti nangisit ken poraw awan ti plate number da ket kelaat nga pinaputokan da deti biktima ti namindo adaras sugda po na nga anatumba met deti biktima ket deti lugar. Sigud met nga nagtawag dagiti tulong dagiti maseknan na itaray dagiti biktima iti Bingras District Hospital ngem na ideklarar dead on arrival mabay na ken ni Dr. Carl Elgen Vizcara PhD physician iti RHU na iti Bingras District Hospital. Iya sokotin ken iti forensic unit keten sige damet nga nagturong iti lugar ket nakarecover da nga ti adwa cartridge case ti caliber 45 kaya nagpapan kidig iti gundaway ket under investigation pa laeng, Idol Bernard. Saan nga amo pa iti pamilya na Juan, anat katatao na dito yung Erickson, Idol Joanne. Truck driver, Idol Bernard. Truck driver lang, tas minalto ganda, kasday, awan ti initial nga naganan, dito yung investigasyon, na siya sino na dito, adaba inti involvement na iti drugs, minanya man. Owen, burbur siyang nga rod, Idol Bernard, taon met ti patsenda nga kap-apa na. Posible ala patahin dalat nga awan kaap-apanan. So ti record na iti yung negati barangay, Idol Bernard, nga awan ti paka-involvan na pero iti apa wano dagiti illegal droga. Kunam nga dito ket ano na ganan, sangwanan ti may nga kapilya kasakazay. When, Idol Bernard. Ano dito yung ano ganan? Dito yung area, dito yung nakapaltugan na. Apay kas pagparkingan met? Dito ket adapay ti pagtartarimaanan ti lugan, Idol Bernard. Iso nga adapay dito picture nga na ipatulod tayo. Dito nga min tinagsardingan na nga nakitungtong ka dito pagayam na nga ni Reynaldo Los Bañas, Idol Bernard. Okay. Sakbay nga agawid ko nakatang nga oras. Sakbay nga agawid. Ana, si DJ ni Reynaldo Los Bañas isot ti witness. When, Idol Bernard. Isot witness ka dito. Okay. Sa tapos, dito tata ni Reynaldo, hanmat nga investigaran itibiyang ti Philippine National Police. Under investigation pa. Atay, sisuna mo lang ti adadta. Correct? When, naalaan mo ti statement ni Suna. Iso nga naukon pa hindi ito nga data nga pangrugyanan nga investigaran si Philippine National Police. Kasi agsasarita da, di nga men? O tapos kilaat nga pinaltugan da iso na. Ket no kaababay mo, iti dito yung biktima, si kamot nga nakin witness, baka papatayin da kamet. When, Idol Bernard. Apay nga di da pinapatay, dito yung nakita nga kasarsalita na.
When in an instance, Idol Bernard, sigod-sigod dito napasamak handapik, kumbaga kit apag darikmat nga pinuputukan da namin dua sigud met nga nagtaray dito dagiti suspect, Idol Bernard. Well, para kanya kat nakarkaro man nga burburtsa dayjayen ano kas pagarigan apay kasjay nga napasamak ta pati iso na kat dapat ko mairaman data ada witness di isot makakita katakwada. When Idol Bernard ken uneg ti barangay detoy medyo na selfelen, Idol Bernard tinag-exitan da metlaeng ket yan ti abagatan nga paset no kwan deti barangay, Idol Bernard handamot nga nadakamat no mismon ka deti di ba dati exitan nga minsan nga karayan When kuma haanmet nga sa dati nagturungan da ngem ukukunen da pay laeng dagiti posible nga na-catch dagiti CCTV kadagiti pay sa baling nga barangay nga mabaling nga nag-adalanan dagiti suspect, Idol Bernard. oh nata deti man pay lang nga deti kababay mo paltuganan bang kit nakita DJ kababay di na po mapinaltugan DJ no kas pagarigan no nagarakat isot agbalin nga witness DJ. Uwen, Idol Bernard. Di ba alangan naman ti Ponteria laeng DJ nagaran digiti kriminal ka DJ laeng no kas pagarigan no adangar makakita digit iramraman dan di ba kasi mo ti kriminal ket tapno awan ti agbating ebidensya wenno awan agbating digiti agbalin witness kadigiti pamaltog Idol Joan. Uwen, Idol Bernard. Yun. Ngayon, ma-investigar ni dati kadwana, anat nagana ulit, dahil mo ulit ni Idol Joan nagputed. Makamad ba di ito Globe, nga na lang ti 12 nga minutos. Isang nakamad ba di ako maisimpain dito ang naganan. Okay, anat nagana di kadwana, Idol Joan? Ti biktima kit ni Erickson Agmata, ti kadwana kit ni Reynaldo Los Baños. Ni Reynaldo Los Baños, baka mo't di pinagbalinda nga point person dito, itap na makasarita na yan tarwar. Mabalin ni ti pangrugyanan na ti PNP, Idol Bernard. Anat kinatao na ni Reynaldo? Negosyante, Idol Bernard. Isot naging kuka ka dito pagtarimaan. When the repairing shop, saan tayo nga nagsaludso din, no kukuha na Idol Bernard. Okay. At that time, So, no, awan pa kay naigan, dito Eric Agmata, awan record na itibiyang ti barangay, when itibiyang ti police, baka mo't kit diti target ti, digiti kriminal, kit ni deta, owner. Mabalin, Idol diba? Bernard. Para kanyak lang siya kat anak ka investigador. Baka nagbabaka sakali lang ako. Ket no baka mo deta ni mo Trinaldo tiket da nga Ponteriaen ngem tinatamaan ket dito Eric. Mabalin, Idol Bernard. At ni negosyante, syempre no negosyante kakat adot connection mo. Okay? Aduti basar ka dito pa nag-anak to kunam Idol Joan ken kuna iti PNP nga awan pay nakita da nga lead no apay nga pinapatay da iso na hita cellphone na awan nga tati atraso na or transaction na Idol Joan. Awan pa iti emparok at ti Philippine National Police nga update na dito Idol Bernard. Ti pagbasbasarak dito dakamatik tatta kas nga duwang personalidad ket nagkaabay da. Diyan maawatam dito ket ko nga sa na dyan agkaabay da. Digiti duwang nga agkaabay nga personalidad agsasarita da. Okay. So umayen dito motorcycle riding in tandem criminals nga mangpapatay ka DJ subject da. Now, dito amo no sinot subject da. No subject na bakit ni Eric ba talaga? Or dito Reynaldo ang naganan kalikagom da nga papatayen at ni deti Reynaldo ba? Reynaldo so ti negosyante ni Eric awan truck driver laong sa kasay. Kas kunada nga awan mo't background na kaday sa maaminen awan nga tamo ti third party involvement Idol John awan pay kakasay. Negative awan pa Idol Bernard. Ket awan pa kasaritaan ka diyan ket Timay gagangay nga driver Timay negosyante. Laman? Baka tibot Ponteriaen da nga talaga ket deti Timay ket tinatamaan deti kadwana nga nagkakasarsarita na lang. Mabalin Idol Bernard. Ayan, those are possible nga
nang nayunak pa iti investigaran da Idol Joan. Anak ka di. Uwan niya. Pagpanpanunutan Ay, na. pagpanpanunutan da. Alaman, duha nga personalities agsasarita dita. Apay kabisado nga ta, baka mo't agkakaingas dalaeng, agkakataer da nga duha nga kasasarita. Di ba? Agpagayam da ba di gito Idol Joan? Uwan, Idol Bernard. Nagpagayam da di gito kitney. Una ta nagsasarita da kada isa maminen. Anat ka ada ni Eric dita? Na di magaslaeng Idol Bernard, maagawid ko man nang naidagas, agpa-awid ko man that time. Di magas gaputa, makisarsarita lang. Uwan, Idol Bernard. Ana nga ta dyan nagsaritaan da? Negative asan tayo nga naamuan, Idol. Yun. Di ka nang nayo na manin, Idol Joan. Ano naudi nga nagsaritaan da? Tabaka mo kini dyan naudi nga nagsaritaan da or dyan pagsasaritaan da kat ada connection na DJ. Okay? Posible, Idol. Yung mga ganun na style. Tapno, inot nga naganan, cross-examine da, ag-investigar da, transaction DJ cellphone, kinasalita. Alang nga naman papatayim ti tao nga anyaman na? Uwan, Idol Bernard. Di ba? Namin ano nga putok ti paltog dito, Idol John? Namindua, Idol Bernard. Namindua, bang bang. Ulo, titinamaan? Uwan, ulo. Headshot. Kita ka sa unay tigura na, headshotin da pay. Kasaunay tigura da deto yung nga tao. No, iso talaga ti target da. Baka amangan mo DJ may isa ti target da. Namisan da ito. Iso nga dapat met ni Apo Reynaldo ano apelyidonan? Los Baños. Ni Reynaldo Los Baños kas pagarigan dapat i-secure na matibagina tata, correct? Uwan, At una, siya ay witness. Siya yung star witness kasi nandun siya sa mismong crime scene. May kadua, baka mo't di iso ti punteriya. Okay? Napapatayin da. Dito lang amo because under investigation pa lang dito. Ako mo makita da nga lead. Idol John. So nga delikado iti seguridad ni Reynaldo Los Baños. Correct? Uwan, Idol Bernard. Dapat maadal nga na imbag dito yung krimen. First nga shooting incident iti Sarat, Ilocos Norte, correct? Iti dito nga tawen. Uwan, kada ito nga tawen, Idol Bernard. Awan mo't kano pa kayo naiga na dito iti politika? Awan? Negative, awang kanumad ko na ni Apo Kapitan, Idol Bernard, sa saan nga mahilig nga makisursurot kadagiti at paidasig, Idol Bernard. So awan ti partido nga supportaran na. Awan pang politika kada isang amin. Ni nga rod ana, ni Reynaldo. Antay meten nga nasa ludsod, Idol Bernard. Nejay, nag-concentrate na lang amin kadeta biktima. Yan, di ba? Bingbinggik di dyan na, dut kurang na nga masaludsod eh. Syakti ag saludsod deta, urayan dat Lunes ko nak. At adut kahit ko nga saludsodan ka deta, nadakamat nga pamaltog. Yun yung mga points na dapat i-consider nila tapno makita da, no, ano ba talagat napasamak kadeto'y pamaltog. Kaya magunod justisya, deto'y nadakamat biktima nga ni Erickson Agmata. Ada asawa na dito, Adjo Joan? Uwan, married, Idol Bernard. Ada anak na? Santay nga nasa ludsod, no, dati anak na nga si Mrs. na laeng ti nagsarita, Idol Bernard. Ay, apo, ay, ada. Nabalo nga dagos ni Mrs. Agmata, kasay. Uwan, Idol Bernard. Sus, condolence from IFM. Kadigit lang runa, kadigito'y kakastoy nga pasamak apo. Sa pala kumata magunod, iti justisya, iti pa nakapapatay kadigito'y nga biktima, iti pamaltog. Anymore, Idol Joan? Adamit iti may sapay, Idol Bernard, nga report manipod iti Lawaga City Police Station, alleged nga alarms and scandal. At na pa nag-report iti agnagan ti Ruel Cudalgaro, kag 25 ket 5, single, ni Maria Lorelin Season, 54 years old, danti live-in partner, agpada nga resident ti Barangay 36, Araniw Lawag City, karaman iti agnagan Jacqueline Domingo Simon, nagtawen ti 50 ket 5, married, stay-in caregiver, iti Artemio Cudal, iti Barangay 36 Araniw Lawag City, kan resident iti Barangay 25, napanda nagreklamo, iti stasyon ti pulisya kontra ti agnagan
Marcelino John Corpus Garo, adan at legal nga edad, nasawaan, retired government employee, kaya nagdamang agnanay iti barangay 38B, mga to iti barangay 36 Arani, Ulawag City. Then ticket na pasamak, iti oras ti alas 2, aging ganat alas 3, ti parbangon, iti Abril 6, particular ka iti likodan na ti Balay Daruel Kudal Garo, ken Artemio Kudal, iti nasa o barangay. Sigun na ti initial nga investigasyon ni Ruel Garo, ket mapan agbanyo, kadeta nga oras, iti may kadwa nga kadsaaran iti pagpainganda, idin ta nakangeg ti talo nga nagsasaron ng putok, ti palto, bisod ka po na nga na-alarma isuna, na panabinalaagan dagiti kabalayda, nga handa arumrumwal. Idin ta deti ni Ruel Garopay, nagturong ka deti pagpaingan ti ulitig na, nagnagan ti Juanito Kudal. Kadeti kusina da, napan sinirip no nagapuanan deti putok, ket nakita na deti suspect ani Marcelino John Garo, nag-igaman na deti may paggarop nga firearm na, nga nakaturong iti lauden direksyon, particular ka deti likodan na ti pagtaingan da, Idol Bernard. Kalpasan na ti sumugmamanong minutos, ket nagpaputok manen deti suspect, sudga po na nga nanayunan manen ti alarma ken buteng ti biktima, karaman iti dagiti kabalay na. Idin ta makita na deti suspected ti madayon, nagturong isunan ti dayaen nga direksyon, ay impakaamo na nga deti nga banag ket i-report dahiti biyang ti pulisya, Idol Bernard. Idin ta masigurado dan nga deti suspected nakatalawin mismo kadeti residensya dahiti barangay 36 Aranio, isumetin iti panag-report dahiti pulisya. Kadeti investigasyon, Idol Bernard, kit nangi datag ni Ruel Garo ti ebidensya, kadagiti investigador duang fire cartridge case iti caliber 45 pistol. Tutso po nga dito itata ti pangrugyanan mo ti investigasyon police investigar nang ipatulod ti Lawag City Police Station iti firearm verification request iti Regional Civil Security Unit 1, tapos na may sigurado no deti suspected rehistrado metlayang agigem kadagiti armas when no adati lisensya na, Idol Bernard. Ken may pagarop nagapoy ti land dispute hinamungan dito yung alarma. Ririti daga. Okay. So aging gana kanila ang daway wanted pa lang dito na nakamat ang suspect. When Idol Bernard, ken may uray dito verification nga request ti Alawag City Police Station, Idol Bernard. Okay. Any more? DJ paila nga ti naukon damag ada pegayam, Idol Bernard, okay. Ito ilaeng iti mat-ilit ti pagudpud at tinabirukan nga bangkay. Uy. Idilaeng kalman 12:45 PM kaya dati naawat nga report ti pagudpud police station, nabirukan da deti abangkay iti poblasyon 1, sudga po na nga iti personal ti pagudpud police station, kadwa da iti BFT, RHU ken NDRRM, ket nagresponde da iti lugar nga deti biktima ket na identify da ani Gilbert Pamitan Igawani, agtawen naputed ba nin? Gilbert Pamitan sa nakapsot unay iti boses ni Idol Joan jak unay nga mangigan gata po siguro tamariing na deta anak na. Okay, go ahead Idol Joan. Gilbert Pamitan kuno sa when the two biktima ket ina-identify da ani Gilbert Pamitan Igawani, agtawen na ti 58 ada na ti live-in partner mangalap ken residente ti poblasyon 1 iti nasa o lugar. Nakita da dito nga nakadasayan iti unega ti pagpainganda nga unconscious. Según na ti initial nga investigasyon na ti pulisya, iti agaro pala 7 idi kalman deti biktima ket adaan na ti panaggiinom da kadeti
Pagayam na mitla ay ngagnaga na ti Christopher na Picon i Tresinio, 35 years old, nga residente mitla iti Nassau Barangay. Kini din ta nakita dalutan ti biktima ti 12:30 PM nga nakadata kadeti datar nga unconscious kainhan miten nga agang angis Idol Bernard sigap po na nga nagpatulong da nagpa-arayat da ket na itaray ti RHU pagudpud ngem na ideklarar a dead on arrival babaen ken ni Doktora Criska Pasige ti health officer iti Nassau nga ili ken ti posible nga cause of death ti biktima ket a probable acute myocardial infarction, other Naatake. alcohol intoxication. Naatake ti puso na Idol Joanne. Aga pa siguro ta sobrat inom. Owen, Idol Bernard. Ken deti kinabara ti panawen. Okay? Any more Idol Joanne? Nigijay pa ilaeng Idol Bernard ti damag manipod iti nagdudumang estasyon na ti pulisya dito Ilocos Norte kadwa iti 99.5 Basin Lawag Idol John Gistin Tatak for MN.